Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. In this video session, my lovely viewers, I'll just show you the reaction videos, not the actual video. I mean Mary Chirwa's viral video. Because here on YouTube, we are not allowed to upload anything. No, there are terms and conditions we follow. Watch the entire video to get the whole thing. Ya, Bali alebomba. Alebomba. Bushe Bali mwamfumya kwisa uyu mwanakashi uyu. Hmm? Bachilwa bafumya kwisa abantu Mary Chilwa. Mwanakashi wakwe bati. Eh. Kushava ama questions yabili olo yatatu. Iron Lady. Iron Lady bonse bonse bashunguluka bonse abakutumanika. Twale mfuma interview aba Dick yale fuma ya bena Faith ati bati oluchero. Basa fuma 22. Number 1 hour. 1 hour. Ama Adrila. questions fe adrilile. Yakatufye yafurunganya kampu. Kampu yonse na itala kuyafunya chi video cha chabe chabe cho. Ichabu vifye vi propaganda. Vi propaganda fyabufi. Nomba imwe. Iyo video ngapangire liselyo. Eh. Tumwaifunya shani para mukabire. Eh, nishi tamwa tamwamfumishe lilya Eh, tamwakabire. Ero tamwa apa nomba wa mano fe uli yonse na ishibati ma question yaraba ipwishe. Eh, no no kucha insist na ba, ba mayo basumaira bashimoneka bamoneka chawe eh fyamu te fyamu Nomba imwe bama bamayo bene bamayo bene. Basumaire. Baligiro kukondema ilya video twamwene yafumira mukati muchipani. Yes, yes, idia. Uite wa muchipani Eh, okuba. eh, iya muchipani. Yo balingiro kondema. Eh, baligiro kukondema sana. Nomba bafilwa. Ero bese Nomba lesa natupere eshuko twafikwako panshita pakwe bati twakumana kuno mwana kashinshimbi. Ishimbi Iron Lady. Iron Lady ama German question metal. fye. German metal. Namupunkana nayo. Not Nshimbi ya German. Mwalewe patawo muli bakana mupunkana ne treni. Mwamona ekisuma a good thing yakusala omuntu uishibe fyale. Yes. Yes. So kra ulya uyu Mary Chirwa. Eh. Te bululu wakwa bali. Awe, awe. Ni skulu fya bamula bati skulu na kwa Neutral. omuntu neutral. Ero- Ebusuma wakusala omuntu uli neutral. Ero ale iminina fyena nga iminina pachintu ayo vyati nyapa pene. Nyapa pene. Takuli ifyo mule chitaimwe. Te uyu nawe abakobere na kundalama balefi. Yeah, yeah. So bali kuchenjera kwakwe. Ali bu- Akubula te ubeshibye oluwini. So mwalishibana na Kra- na, na Mary Chirwa. Mwalishibana nankwe terero mule kumana nankwe. Nokukosa bwati wamutamvye. Ati wamutamvye. Ta- eh, Ifwe tafikwete nchitwe. Ifyo tafikwete nchito nangu nabamwikata ati nafula nachita shani aleangasha efintu fyakwe. Eh, kai mubiri wakwe. Efwaya baleangasha efintu fya Ifya charo. charo, if Yesu. Eh, Epo torevwa. Epo torevwa. So, Eh, government fe ile mulipira pekesi. Pekesi fye chapo. Pakwa chale posa kwa mano. Yes. Bantu inafi nakale. Yes. Te n'amafulati Aha. balandira ati yali ba- ya- yalipo yabamo. Eh, balya. Balya era nomba bashitishanya. Eh, eh, If, if we, we want to open say, as idiots of this country, we rally behind you. Ama idiots. As idiots. Thank you so much, Madam Speaker. And let me take this opportunity to tell those who are outside using bananas that I have Masikila youths in, in my constituency who they can take advantage of. Madam Speaker, Order, order, order. Order. Honorable member, I didn't hear what you were saying because there was... May you please repeat what you've said so that I hear it? Madam Speaker, those who are using bananas for farming, they can take of my Masikila youths to help them with their farming. Honorable member from Mpika, how does the issue of bananas come in? Madam Speaker, I'm promoting agriculture. Order, order, order. Honorable member from Mpika, order. Honorable members, please bear in mind that we are here for serious business. Those innuendos that you are bringing to this August house are not welcome. You can do them outside, not here. Can we make progress? Notice of motion, the honorable member for Petauke Central. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.